Toyota, des motos, Horizon, Toyota, Scooter, Iveros, avec classés. C'est ainsi qu'une louve qui nourrissait des petits enlevait beaucoup de bétail aux autres troupeaux du voisinage, car elle a besoin d'une abondante nourriture pour alimenter ses petits. Les villageois se rassemblent et creusent des nids de fosses larges d'une brasse et profonde de 4. Ils emportent et répandent au loin le gros des blés, puis ils tendent sur le trou de longues baguettes de bois sec qu'ils recouvrent avec le reste du déblai, à l'image du sol primitif. Un lièvre, en courant dessus, aurait brisé ces baguettes plus faibles que des brins de paille, et l'on pouvait ainsi constater qu'il n'y avait pas de sol, mais seulement une imitation de sol. Ils creusèrent beaucoup de ces fosses sur les collines et dans les plaines, mais ne réussirent pas à prendre la louve qui avait flairé le sol truqué. En revanche, ils firent périr beaucoup de chèvres et de moutons. Un peu s'en fallut que Delphinis n'ait le même sort. Voici comment. Des boucs surexcités se livrèrent à bataille. Leur choc fut si rude que l'un d'entre eux eut par l'autre une cône brisée. De douleur, il s'enfuit en s'ébrouant, tandis que le vainqueur qui le suit de près le contraint à une fuite sans répit. Daphnis a de la peine pour cette corne et du courroux pour cet acharnement. Il saisit un bâton et sa houlette, puis se lance à la poursuite du poursuivant. Naturellement, ni le fuyard ni celui qui le poursuit en colère ne font guère attention où il dépose les pieds. Ils tombent tous les deux dans le trou, le bouc le premier et Daphnis se sauve. C'est d'ailleurs ce qui sauva Daphnis, car le bouc lui permit d'amortir sa chute. Tout en larmes, il attendait qu'un passant vienne le tirer de là. Quant à Chloé, qui avait assisté à l'accident, elle accourt sur le bord de la fosse. Constatant qu'il était vivant, elle appelle au secours un vacher du voisinage. Mais celui-ci arrive. Il cherche une corde assez longue que Daphnis saisirait pour remonter en se faisant tirer. De cette manière, les gens glissent le garçon en se tenant au bord de la fosse, tandis que lui-même grimpe en un temps de ses mains aux tractions de l'écharpe. On tira également le malheureux bouc dont les deux cordes étaient brisées. Ainsi le bourrin tué se trouvait-il aussitôt vengé. En récompense, on fait cadeau au vacher de ce bouc pour être sacrifié et on prétextera à la maison une attaque de loup s'il y a réclamation. Et eux revinrent vers leurs moutons et leurs chèvres. Ils les passèrent en revue et constatèrent qu'ils broutaient bien en ordre, chèvres et moutons. Puis ils s'assirent contre un tronc de chêne pour regarder si Daphnis, en tombant, ne s'était pas blessé quelque part. Il ne présentait ni sang ni blessure, mais sa chevelure et tout son corps se trouvaient couverts de terre et de boue. Prime accessible, Genestai, tous son batos, la Molonikei, Moutale. Daphnis se rendit à la grotte des nymphes en compagnie de Chloé et lui donna à garder sa tunique et sa bedasse. Puis, au bord de la source, il se mit à laver sa chevelure et tout son corps. Sa chevelure était brune et abondante, son corps hâlé par le soleil, on aurait dit que c'était l'ombre de ses cheveux qui le noircissait ainsi. Chloé le contemplait car elle le trouvait beau, et comme c'était la première fois qu'elle le trouvait beau, elle pensait que cette beauté lui venait du bain. Elle lui lava le dos et sentit la douceur de sa chair. Aussi, plusieurs fois, à la dérobée, elle toucha son propre corps pour voir s'il était aussi délicat. Et puis alors, car le soleil se couchait, ils ramenèrent leur troupeau à la maison, et Chloé n'avait en tête que le désir de voir encore Daphnis au bord. Le lendemain, dès leur arrivée au pâturage, Daphnis, assise sur son chêne familier, se mit à jouer de la syrinx en surveillant ses chèvres qui s'étaient couchées et paraissaient écouter sa musique. Assise auprès de lui, Chloé jetait bien, elle aussi, un coup d'œil sur son troupeau de moutons. Mais plutôt, elle regardait Daphnis. Encore une fois, elle le trouvait beau tandis qu'il jouait. Là aussi, elle pensait que c'était la musique qui lui donnait cette beauté. Elle prit donc la syrinx après lui, pour voir si elle ne deviendrait pas belle à son tour. Puis, elle lui demanda de se baigner encore, et pendant qu'il se baignait, elle le regarda, et lorsqu'elle l'eut regardé, elle le toucha. En s'en allant, elle l'admirait encore, et cette admiration était commencement d'amour. Ce qu'elle éprouvait, elle ne le savait pas. En petite fille, élevée à la campagne, et n'ayant entendu personne prononcer le nom d'amour,
Une lassitude s'était emparée de son âme et ses yeux refusaient de s'ouvrir. Elle ne faisait que parler de Daphnis. Elle n'avait plus d'appétit. Passait la nuit sans sommeil. Délaissait son troupeau. Tantôt elle riait, Et tantôt elle pleurait. elle s'endormait, Pour se réveiller en sursaut. son visage pâlissait. Pour s'enflammer aussitôt après. Une génisse piquée du temps n'est pas si tourmentée. Et voici les discours qu'elle tenait à elle-même lorsqu'elle était seule. Nous, Négonoso, Et je ne sais quel est mon mal. Je souffre. et n'ai pas de blessure. Il n'ai perdu aucun de mes moutons. Et je me trouve assise sous une ombre si fraîche, Que de fois j'ai été égratignée par des ronces. et je n'ai pas pleuré. Que de fois j'ai été piqué par le dard des abeilles. Et je mangeais quand même. Mais ce qui me perce le cœur aujourd'hui est plus poignant que tout cela. Calosso Daphnis. Mais les fleurs le sont aussi. Sa syrinx fait entendre une belle musique. Mais aussi les rossignols. Pourtant de tout cela, je ne me soucie guère. Je voudrais que ce syrinx, pour recevoir son haleine, s'achève au pouvoir converger. Ah, Maudite source. tu n'as rendu beau que Daphnis. Pour moi, rien n'a servi de me baigner. Je suis perdue, non fine filai. Vous n'avez porté aucun secours à la fille nourrie chez vous. Qui vous fera des couronnes après moi? Qui élèvera ses pauvres agneaux? Qui soignera le criquet babillard que j'ai eu tant de mal à prendre pour qu'il m'endorme de sa chanson devant la grotte? Maintenant, À cause de Daphnis, je n'ai plus envie de dormir. et ce criquet bavit pour rien. Toyota et Pasquet, Toyota et Legen, Mpedzetusa, Totu, Erotos, Onoma. Ainsi souffrait, ainsi parlait Chloé cherchant le nom de la vie. Or, le vacher d'Orcon, celui qui avait hissé Daphnis et le bouc hors de la fosse, garçon à la barbe naissante et qui connaissait de l'amour et le nom et les choses, c'était ce jour-là amouraché de Chloé. Le temps ne fit qu'attiser sa flamme. Alors, Dorcon, sans redouter Daphnis qu'il tenait pour un enfant, résolut d'aboutir par des cadeaux ou par la force. Tout d'abord, il leur apporta des cadeaux. À lui, une syrinx de berger faite de 9 roseaux aux ligatures de bronze en guise de cire. À elle, une peau de faon pareille à celle des bacchantes avec le poil comme tacheté de couleur. Dès lors, considéré comme un ami, il négligea peu à peu Daphnis, tandis qu'à Chloé, chaque jour, il apportait fromage frais, couronne de fleurs, pommes bien rondes. Il alla jusqu'à lui amener un veau de lait, un pot incrusté d'or et de petits oiseaux dénichés dans la montagne. Elle, toute ignorante des ruses d'un amoureux, était heureuse d'accepter ces cadeaux. Encore plus heureuse de pouvoir à son tour les offrir à Daphnis. Puis, car il fallait que Daphnis lui aussi connaisse les choses de l'amour, il arriva un jour une dispute entre lui et Dorcon sur leur beauté. Chloé arbitrait le débat et le prix de la victoire était un baiser de Chloé. Dorcon le premier prit la parole. Moi, ma fille, je suis plus grand que Daphnis. Moi, je suis vacher et lui chevrier. Je l'emporte sur lui autant que les vaches l'emportent sur les chèvres. Je suis blanc comme du lait à la moisson. C'est une mère, non une bête qui m'a nourri. Lui, il est petit, imberbe comme une femme, noir comme un loup. Il garde des boucs et en a la terrible odeur. Il est pauvre à ne pouvoir nourrir un chien. Et si, comme on le dit, c'est une chèvre qu'il a allaitée, il a tout d'un chevreau. Voilà les discours que tenait Dorcon, et voici ce que Daphnis répliqua. Moi, si une chèvre m'a nourri, c'est comme Zeus. Les boucs que je garde sont plus gros que les vaches de Dorcon. Je n'en ai pas l'odeur, pas plus que Pan, qui pourtant est presque un bouc. Je me contente de fromage, de pain de campagne et de piquettes. Mais les riches paysans n'en possèdent pas davantage. Je suis imberbe, mais Dionysos également. Je suis brun, mais la jacinthe également. Or, Dionysos l'emporte sur les satyres et la jacinthe sur les lys. Lui est roux comme un renard, et il a une barbiche comme un bouc. Il est blanc comme une femme de la ville. S'il te faut m'embrasser, ce sera sur la bouche, mais pour lui, ce sera sur les poils de sa barbe. Souviens-toi d'ailleurs, ma fille, qu'une brebis t'a nourrie et que tu n'en es pas moins jolie. Memneso, Déo, Parthénée, Otis et Poïmon, Étrepsène, Ala, Caï et Calais, Oukété et Chloé, Périé, Imnein, Ala, Ta, Men, Estéissa, To, En, Comio, Tadé, Palai, Potusa, Philisei, Daphnine, Amna, Pédoussassa, Automne, Epséicène, Adidacton, Men, Caï, Atecton, Panon, des Psychènes, Thermacaï, Onamnenon. Chloé n'attendit pas davantage. Ravie de cet éloge et désirant depuis longtemps embrasser Daphnis, elle bondit et lui donna un baiser tout simple et gauche, mais bien capable d'enflammer une âme.
Daphnis, comme s'il avait reçu une morsure au lieu d'un baiser, ne tarda pas à s'assombrir. Il avait souvent des frissons, il devait contenir l'agitation de son cœur. Il voulait regarder Chloé, et en la regardant, il devenait tout rouge. C'est alors que, pour la première fois, il s'aperçut avec admiration que sa chevelure était blonde, et que ses yeux étaient aussi grands que ceux d'une vache, et que son visage était vraiment plus blanc que le lait des chèvres. On aurait dit qu'il venait d'avoir des yeux, et que jusqu'alors, il avait été aveugle. Il ne prenait de nourriture Que Pour écouter, quant à boire si on l'y forçait. il prenait juste de quoi se mouiller la bouche. Il restait silencieux, Lui qui auparavant babillait plus que les criquets, paresseux. lui qui s'agitait plus que les chèvres, Il négligeait même son troupeau. et il avait abandonné sa syrinx. Son visage était plus vert que l'herbe d'été. Il ne causait qu'avec Chloé, et si d'aventure il se trouvait loin d'elle, voici ce qu'il se racontait à lui-même. Quel pouvoir a donc sur moi un baiser de Chloé? Tophilema. Ses lèvres sont plus tendres que des roses, sa bouche plus douce qu'un rayon de miel. Mais son baiser est plus perçant qu'un dard d'abeille. Tophilema. Souvent j'ai donné un baiser à des chevreaux Souvent j'ai donné un baiser à des chiots nouveau-nés. et aux petits veaux qu'on m'a donnés. Ce baiser a quelque chose d'étrange. Tophilema. Mon souffle se précipite. Mon cœur bondit. Mon âme s'évanouit. Et pourtant je ressens toujours le désir du baiser. Tophilema. Ô Ô victoire funeste, ô maladie étrange dont je ne sais même pas dire le nom. Chloé avait-elle bu des poisons avant de me donner ce baiser? Tophilema. Mais comment n'est-elle pas morte? Comme les rossignols chantent tandis que ma syrinx se tait. Comme les chevreaux bondissent tandis que je reste assis. Comme les fleurs s'épanouissent tandis que je reste sans en presser des couronnes. Les violettes et la jasante fleurissent et Daphnis se flétrit. Est-ce que Dorcon lui-même ne va pas se montrer plus beau que moi?